Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 16, tingkum kum 2025 rimai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Marasam News ndu railangbe tew ze, Indiaram kedeime chu America kedeime chunage ning henabibe lam ge namai tingchu gu Marasam News TV leustu haimena suage ndu lia gai ra de lei. America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump ne Apple Company gu CEO peu du sa ze, Indiaram kedei ge Apple Companyme production kateleube ze, i â ne lunei mak lei ze cheu zai chirumak ze America kedei ge Apple Companyme penui gu production ze teleu ngki ra hangge rang gai de lei ze sa, zai chirumak ze Indiaram kedei mâ ne perunne pechu ze tinggeu de lei ze du rang gai de lei ze sa lei. Zai Qatar ge Indiaram kedei ge kelak yilangbe peu Mukesh Ambani benai a America kedei gu President Donald Trump ze keke ze hedau tau gai de lei ze cheu ze US benai a Qatar kedei kakge ze 100 lakhs crore gu final deal ze du tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai ge Saudi Arab ge 84 crore prize pei rabe peu henam sipai mpeu du ze America kedei gu President Donald Trump ze hedau tau gai de lei ze sa, zai pe zi zene Al Sera lei ze sa lei. Zai petai ge ze Crown Prince Mohammed bin Salman ze du bam de lei ze sa, zai Syria ge tettibe tingkum kum 2019 kum ge America kedeime ne pezat kecham kechambe zat mengeu ge ban kai gaibe ze du lutua ra hangge President Donald Trump ne rang gaibe ziegene chunage lutuan de lei ze kacheu de lei. Zai Syria ge zane aibe America kedeime ne tettibe tingkum kum 2019 kum ge mâ petâu dibe ramme zai chirumak ze kanangbe ramme mengeu ge ze ban kaibe ziegene electric ze du kunta kakena rune ngau kau lei ze sa, zai chirumak ze penui gu 9.1 lakhs crore ze du loss ti de lei ze sa lei. Kane leuse du chunage ban ze lutuan dibe ziegene pounds ze du pelane peranchi de lei ze sa lei. Tingnai mikpui kat gene zai chirumak ze black market ge tingtiane US kedei gu dollar kat ge ze 15,000 pounds bamme kau da, kane leuse du chunane ban ze lutuan dibe ziegene pounds ze peranchi hang lu ze 10,000 pounds rune de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Al Sera kacheube peu henam sipai mpeu du ze America kedeime ne tettibe tingkum kum 2017 kum ge ze pa henam sipaime lei kacheube ze announce ze du tew nchi chak ze tew gai zai chirumak ze chibe Al Sera kacheube peu ze ngau dau zai pa bamme bam rang gaime hangge 10 billion dollar prize pei ra hangge America kedeime ne du announce ze tew gaibe kau lei ze sa lei. Kane leuse du announce tew gaibe country gu chunage dilangbe peu president ne chibe peu ze hedau dai lu ze chibe peu taige trade lam ge business tew rabe lam ge ngkau kumi misongga ze petâu dibe ramme taige deal tew kakedaibe ziegene kedeireime ramme henam sipaime ze ngau gai lang mane ning ra kesang ze lamui lei ze cheu ze chirumak ze America kedei gu president chunage tew ze bamme peu Donald Trump gu policy ze du nchâ mâ kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedei gu president peu chunage pa ne tabam pung ze bamme kakge ze misongga ze country kecham kechamme peireige tariff ze du kai ngki kesang ze kai gai zai chirumak ze chunage Indiaram kedeime taigene Indiaram kedeime na US kedei gu relation ze du tew ndeu kesang ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei, kacheu de lei. Zai chunage Indiaram nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuk ze bamme lam ge du pa ne Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime du ze ceasefire tew ra hangge tingmuî mpau tingba lube chang dezaine Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime ceasefire tew ra hangge hezua lei ze cheu ze herei ze tew nsau mak dezaine ne Indiaram nai Pakistan kedeime taige trade tew mak ku lei be ziegene Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime ceasefire tew ra hangge hezua gaibe kau lei kacheube ze du Indiaram kedei gu foreign ministry ne rangchi chiak kai ze aize peteu zi benai pa herat gene dambe kau lei kacheube ze du rangchi chiak kai de lei ze sa lei. North East Nagaland State ge ziemmai tingmuî nchat 12 ze minute 30 hi ge New Chümoukedima road construction chuna tew ze bamme ge accident kedibe tew de lei ze sa lei. Zai chige accident tewbe ge ze mina hang medaime gari ge ze tebei ze tewbe kau lei ze cheu ze chige mina hangname penai keringbe ze kagai di zai mina hangna kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ze government registration Bolero Invader kau lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari ze feet 200 sone du chukbe ge ze ki ke gai de lei ze sa lei. Allahabad High Court ge Rahul Gandhi gu citizenship ze tew ngga rabe petition kai gaibe ze Allahabad High Courtme ne lutua dai ndi de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State gu governmentme ne henai tingka ge Uttar Pradesh State ge 225 madrasa zai 30 suane du kie ze Muslimme gu heraki masjid zai chirumak ze 25 gazar zai chirumak ze 6 Idgah bam peireige action ze lu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize chunage henai tingka ge Yogi gu government ne action lu gaibe ze Nepal border tai ning lei ze sa lei. Indiaramme nai Pakistanme kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge chunage Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar gu security ze upgrade tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunane S Jaishankar pa petâu pedeu tew ra hangge tebeitew ro ze tat ro be ge ze bullet proof gu car gene pa chunane tebei ze tew nrui gu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne Turkey gu Celebi Airport Service ze tew ngga ndi de lei ze kacheu de lei. BCASme nai Indiaram kedeime nai a Turkeyme kakge aize agreement bam ze tew ngga ton di de lei ze cheu ze Turkey gu aize airport service ze Indian airport security ge nsi ze bamme ku lei ze sa lei. Chunagene chipepe Indiaram kedeime ne Pakistan kedei gu airbase seruk tewkansiabe ge missile teitâtewbe ze BrahMos missile niane teitâtew de lei ze kacheu de lei. Zai BrahMos missile Pakistan kedei ge Indiaram kedeime ne pa kap kaibe ze pelane 15 BrahMos missile ze kap kai de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei gu airbase tewkansiabe ge ze raibe lo Pakistan kedei gu radar du ze tewnsia rai lube chang dezaine pe gu target ge ze BrahMos missile 15 Pakistan kedei gu seruk airbase ge ze kap kai de lei ze sa lei. Manipur Chandel District kacheube bam ge henam sipaime menai Assam Riflesme kakge keleu ze keke ze kapbe ge henam sipaibe mina hangkereume penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. North East Nagaland State ge sipai benai a NDRF gu teamme bau ne exercise Rahat ze tewheli ze tewheda gai de lei ze sa lei. Namai tingchu gu mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui subscribe tewbe ge notification bell icon ze on tew ra hangge kiam gai de lei. Zai tingchu gu Marasam News ze ziemmena kekieme pi mak makbe ziegene chibe tingchu gu news ze du pi ra hangge kiam gai de lei. Zai namai tingchu gu pi gai ze ngking gai nim leim ze kelum de lei.